Yabantase hlalani phansi ke sanhlalani phansi. What I want to cover 2 testimonies in one video. So ngizaba fast a bit. Mamelani bantase into yenzeka. I-witness yethu yokuqala kuMadlanga Commission namhlanje ibinguGregory Loftus. Ne? And then ke ngosizathu ngoRegna peclassini because he looks like a Regna. So bantase into yenzekayo uRegna into beyoyenza kuMadlanga Commission first of all was to defend a reputation yomntana wakhe, which is uBevan Loftus. Ne? And then akasekho uBevan Loftus bantase, and then enye into beyoyenza yesibini is basically asenze understand into nokubana kutheni lento intoni lento imlide lento nokubana ayovula lanto ecourt nge-31 zikaMarch kanti umntana wakhe uzawubulawa the next day. Sharp chomi. So i-testimony yakhe ke bantase obviously he was defending umntana wakhe in terms of reputation because abantu bokuhlala bam-accuse ngento nokubana he's dealing drugs, abantu bokuhlala bam-accuse ngento nokubana he's yabo uyabasa abantu bokuhlala bam-accuse njengomuntu orhefu, yabona irhava lo muntu bam-accuse ngoburhava, and then also bathi xa bem-describe nge-English bathi he's evil, he's notorious, like zininzi into ezithethwayo ngaye, yabo. So ke ngoku yena utata wakhe uthi no mna andinomdescribe as umuntu evil okanye notorious okanye whatever, but ndingatsho into nokubana umntanam utough, like ebengongumntu nje obungafika kuye uzenzele, uyaqonda, ungulo mntu njalo, yabo. But bantase also samemela i-conversation yakhe uBevan noNaika. uNaika is the guy that is being accused of ubasa uBevan, ne? So samemela lo conversation. Basically i-conversation was uBevan confronting uNaika into nokubana ye wena kuthiwa uzandibulala kwathini. But then uBevan at the end of the call he was like yeah, and uyazi ke into nokubana umuntu fast nguyophila longer, meaning that hey, you better kill me before I yaqonda. Sharp chum. So after ke ngokulonto obviously ke ngoku uthi ke ngoku utata kaBevan into nokubana hey, after lonto there were threats, and then uthi uyayithatha nento nokubana there was harassment from amapolisa, yabo. Uthi into nokubana amapolisa ane-beef naye, ane-beef nomntana wakhe and all of that. So uthi bekukho harassment eninzi from emapoliseni, and ke ngoku bantase ndifuna also ni-understand into nokubana yifamily enjani le family. Okokuqala yifamily ene-taxi, yifamily ene-tow trucks and tow vans, yifamily ene-construction, yifamily ene-panel beating, yaqonda. So yifamily busy in terms of businesses, and kufuneka also ni-understand into yokubana yindawo enjani le bahlala kuyo. Indawo abahlala kuyo bantase yindawo ene-drugs, yindawo ene-gangs, like xa si-describe singathi yi-Cape Flats yasemandiyeni, yaqonda, Cape Flats yamandiya, yabo. So yindawo enjalo. So I think ke ngoku for you to operate i-business enjalo endaweni enjalo ufuneke ube ngumntu weak, yaqonda. Funeke ube ngumuntu nawe into nokubana uyaziwa into nokubana hey akudlalelwa kulowa. So with that said ndifuna ukuthi into nokubana uRegna lo had encounters with the police, ne? Yena he describes them as harassment, but he had encounters with the police. Umntana wakhe had encounters with the police. He knows each and every policeman in every police station that is close by. Ade bantase ukhavarishi radius 30 kilometer radius. Yonto nobana ndiyalazi amapolisa apha, ndiyawazi amapolisa apha, ndiyawazi amapolisa apha, police lapha ndifuna police lapha ndifuna, yabo, into enjalo bantase. So kuphilwa lo life, yaqonda. So ke ngoku understand into nokubana no kuthethwa nento nobana uBevan, which is lo uswelekileyo ke ngoku umntana kaRegna, kuthiwa uBevan ke yena ke hayi, kuthiwa ubesti wakhe lo abulawe naye pha classini, kuthiwa hayi ebeyilida yala gang, kwathini kuthiwa indawo bebehlala kuyo bantase kuthiwa ilentoza ibonda le yard le, kuthiwa belifika phezulu bantase, idonga le yard, kuthiwa belipha phezulu lizawukrwaca isibhakabhaka, yeva. And then kuthiwa ke ngoku xa ungenile umanage into nokubana ube ngaphaya, kuthiwa ayizo bulldogs kuthiwa ziyagravasa, yeva. Kuthiwa uthi ungena nje, kuthiwa zi-about 6
uthi ungena nje ha wezinja. So kuthiwa kumele ube careful phaa kungeni nabani napha and kuthiwa bebehlala endaweni enjalo ke bantasi. And ke ngoku like i-reputation sizotyelwa bantasi into yokubana uBevan ube ngumntu onjani. Hayi ebengeyo angel shem umntana abantu. And I think utatakhe uzamile into yokubana i-reputation yakhe ayiqume but ayiqumeki. Yabona laa nto uqonda hayi sana awudifendeki akadifendeki tu uBevan. And I think into yokubana he was part of it, guys. Whatever it is that he was part of, but he was part of it. And then ke ngoku kukhola saying ngesixhosa into yokubana hayi mandiyeke, but basically ithi indlela ophila ngayo indlela ozosweleka ngayo. Sharp chom. Now singene kule nto zayesibini. So utata kaBevan opened like case because there were threats from uNaika saying into yokubana uzambulala nge-2.5 million sharp. And then there were several payments that were made e-accounting kaNaika, e-accounting kaDina uSgavgav during elo xesha. Sharp chom. Singene kwi-testimony yesibini. Testimony yesibini was from uMr. Houghton. Yabo, so uthi ke Nike into yokubana utrain amapolisa into yokubana xa weyoresponda is kwi-crime scene aresponda njani. So every crime scene has a different way yobana wena uresponda njani, yabo. And lo police abantase, I'm not going to get into it, but into asixelele yona yena into yokubana kuyo yonke lento lena wafaka istamp ku-reputation kaBevan into yokuba yeye lo ukhunta tsotsi sigebenga. Yaqona so samazi ke into yokubana hayi uBevan sisigebenga, and it's a good thing into yokubana we are not investigating into yokubana ubulewe nyani na okanye akabulewanga. Yaqona thina sifuna ukubamba amapolisa la enza izinto engakusuppose ayazenza. Sharp chom. So uthi ke ngoku lo bhuti into lo tata, in fact, because he's retired, uthi into yokubana no mna mendi into eyenzekayo nditrain abantu, yaqonda. And ke ngoku ndiyayazi into yokubana xa ungena kulaa ndlu uthi yena wafika sebizwa ngu-1011 into yokubana kukho i-crime scene esendaweni ethile. Bendingayazi loo nto yenzeka apha eSouth Africa, ngathi sisemuvini uve kwiradio into yokubana kukho i-crime scene esendaweni ethile kwathini uphendule ereyidweni into yokubana nawe uzawuresponda, ndilapha kufuphi ndiyaresponda. Yava wahamba wayoresponda kuloo crime scene. Xa efika kuloo crime scene uthi xa efika yena like isini nje bigqibo kwenzeka, uthi bengekanuki negazi bigqibo kwenzeka ngela xesha. Yaqonda uthi nyani xa efika wafika wabona hayi wayesithi Jeb wathi yo nawe tshomi utsho kuBevan nawe lapha kwabantu bathe waca wajonga fumaniseka uba okay aba bantu bonke baswelekile. Then after that ke ngoku waconfirm into yokubana baswelekile, kwabizwa the right people to come to the scene and all of that. Sharp chom. So after that ke ngoku he was given his statement zalamapolisa that were there when the shooting happened. Yabo wanikwa zo statement uthi ezi statement azenzi sense. Ezi statement azenzi sense because aba bantu kwa indlela le bangene ngayo bangene ngendlela wrong. Kwa i-weapons ezibebeziphethe ngalamini baphethe i-weapons ezirong, but because what do you mean uya eflat nencinci uyaqonda but uphethe rifle. Yabo wathi kwaloo nto nje irongo wabedescribe ke bantu asinto nokubana if abantu bebalekele ezikamereni obviously bebengasoze bathi waca bonke ngasekhawutshini. Yeah, understand, bekuzawuthi sa. And then wathi ke ngoku also into nokubana akucaci ngathi bekukho shootout, akucaci ngathi bekudubulelo icaca ngathi ngoku bekudutyulwa umuntu ophansi like i-blood spatters and all of that. Yabo kuthi caca ngathi umuntu udutyulwe ephansi. Sharp chom. So sithi sisahleli ke sijongeleyo wabe sithi lo tata la crime scene ayenzi sense. Into abazithethayo kwi-statement ujonge i-crime scene from the photos ayenzi sense at all. And ke ngoku le task team ingathi task team engaziwayo because kuthiwa kule task team ihlale ihamba yonke le crew, but kukho i-dog unit, kukho i-hawks, kukho i-seps. So aba understand kanye into yokubana le task team isetwe ngubani and ibiyintoni use yale task team. Yava? So ke ngoku bantase sisenozo questions into yokubana umnini task team makavele
makavele sana lam, makavele aze ngaphambili azosixelela into ukubana i-purpose yale task team ibiyintoni and ke ngoku i-civil na i-purpose yayo.